Ladies and gentlemen, the Vice President of the Republic of the Philippines, Honorable Sara Zimmerman Duterte! Daghang salamat. Maayong hapon kaninyong tanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw ug maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Unahin ko po muna ang aking mga pagpapasalamat. Unahon ako ang mga pagpasalamat. Una sa atong Governor Manny Piñol, sa atong Vice Governor Efren Piñol, kay ilaming gipahuwam og stage, microphone, suga, kuryente, tanan para makahatag og mensahe sa inyo karong hapon ug makauban mong tanan karong hapon dinhi sa probinsya sa North Cotabato ug dinhi sa syudad sa Kidapawan. Daghan salamat kaninyong tanan sa inyong oras ug panahon. Daghan sa inyo ang wala pa'y paniudto, wala pa nagmerienda, samot nag wala pa'y panihapon, way naandag na panihapon tungod kay gihatag ninyo ang inyong adlaw, ang inyong oras, ug ang higayon para kanamo ug para sa ako aron makahatag ko og mensahe para sa mga senators sa Duterte ug sa PDP ug para sa ato ang nasod. Daghan kayong salamat mga kaigsuonan nako dinhi sa probinsya sa North Cotabato. North ba o Cotabato na lang? Ginatanggal na ninyo ang North? Murag North and South Korea. Magpasalamat ko gikan sa ako personinyohang padayon na suporta ug pagsalig kanamo taliwala sa mga pandaot ug pagpalisod-lisod sa amuang opisina. Daghan kayong salamat kaninyong tanan. Ang sunod na pagpasalamat gikan kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Daghan kayong salamat sa inyong pagmahal, sa inyong padayon na suporta, sa inyong pag-celebrate sa iyang ika-80 nga birthday atong Marso 28 ug sa inyong pag-ampo nga siya mabalik na gyud dinhi sa atoang nasod. Daghan kayong salamat. Kajut lang. Mabalhin ko diri sa init kay naluoy ko aming mga kauban nato dinhi nga nagpabulag sa init. Para fair. Pareho na taog kahintang. Pero kamo, nagtalikod mo sa init. Ako, katunga lang ang masunburn. Ang katunga, dili. Kaya nalandungan ang katunga. Ang sunod na pagpasalamat, gikan sa amuang pamilya. Ang pamilya Duterte. Dako kaayo mi og utang nga kabubuton kaninyong tanan, mga kaigsuunan namong Pilipino, sa higayon na ginahatag ninyo kanamo nga makaserbisyo sa ato ang nasod. Daghan kayong salamat kaninyong tanan.